Sórí ètò lónìí èmi ọmọ yín olólùfẹ́ yín náà ni mò ń kí yín ẹ káàsán mà ẹ káàsán sà ẹ kúrọ̀lẹ́ sà ẹ kúrọ̀lẹ́ mà ní gbogbo ibi tí ọwọ́jà ìkànnì yìí bá ti ń dé Moftan TV ẹ jọ̀wọ́ mo bẹ̀ yín ní lórúkọ Aláwùrábí ẹ má gbàgbé láti fẹ́ràn ìkànnì yìí láti pe ará ilé kìíní àti ará ilé kejì láti wá kọ́ ẹ̀kọ́ kan àbí òmíràn orúkọ tèmi ni Omidan Títílọpẹ́ ọmọ bàbá ẹ̀san. Ní òní mo máa sọ nípa ìtọ́jú etí. Ṣé mọ̀ wípé ó ní bí a ṣe ń ṣe ìtọ́jú etí wa bí? Láti kékeré tí a ti bí ọmọ ní kékeré jòjòló ní àwọn ìyá wa ti máa ń lu etí fún ọmọ. Okùn kékeré, okùn tẹ́ẹ́rẹ́ ni wọ́n máa ń fi sí etí ọmọ náà tí etí yẹn tí ó fi máa dí. Ìyẹn ìlù tí a lu etí okùn tẹ́ẹ́rẹ́ la máa fi síbẹ̀ tí etí náà fi máa jiná. Kò ṣe wípé a máa sáré fi yẹtí sí etí náà láti kékeré rárá o, kò tọ̀nà rárá. Okùn kékeré ni a fi sí etí náà tí etí náà fi máa jiná. Nígbà tí ó bá yá, a bẹ̀rẹ̀ sí lo àwọn ìlẹ̀kẹ̀ kéékèèké láti fi sí etí ọmọ náà. Ó wọ́pọ̀ ní àwọn agbègbè Ọ̀yọ́ mọ́ Ìlọrin láti máa lo ìlẹ̀kẹ̀ kékeré sí etí ọmọ. Ìyẹn ọmọ kékeré tí ọmọ bá ti wá ń dàgbà tí ó ń tójú bọ́ ó lè fi yẹtí tí ó bá wù sí. Oríṣiríṣi ìlẹ̀kẹ̀ ni a máa ń hun láti fi ṣe etí wa lọ́ṣọ̀ọ́ láti fi bu ẹwà kún ẹwà ara wa kí ọ̀làjú tó dé kí a tó máa ní oríṣiríṣi àwọn góòlù tí a fi ṣe yẹtí tí a fi sí etí wa. Ẹ rí pé ẹwà ṣe kókó, ó jẹ́ dandan kí a bu ẹwà kún ẹwà ara wa láti máa ṣe àjò ẹwà láti bu ẹwà kún ẹwà ara wa kí àṣà Yorùbá kó má bàa parun. Ó di ọwọ́ yín, ó di ọwọ́ èmi. Àṣà Yorùbá kò ní torí mi bàjẹ́ o. Ẹ ṣé púpọ̀.